Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Dina mainan. Kita kuburkan teman-teman ikannya ya teman-teman. Kasihan sekali kan sudah besar-besar. Nah, kita tandain ya pakai batu tuh. Ini kuburan ikan ya teman-teman. Wah, ini orang-orangnya udah di atas. Kita turunkan saja ya teman-teman. Kita bacakan doa ya. Wah, orangnya salah ya teman-teman. Nah, kok ngadepnya ke sini semua ya, mobil sama orangnya. Kita putar lagi ya teman-teman, biar kita berdoanya lebih khusyuk. Nah, kita berdoa supaya ikannya tenang di dalam kuburannya teman-teman. Waduh, wah,